Киэһэ сайа көрдө, салгын сыта саба биэрдэ. Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо ол курдук биһиги бүгүн Саха национальнай көдөрүһүннэрэр компания күөх хонууттан биһиги быһа эпииргэ тахсабыт. Онтон бу күн бука бары үөрэ-көтө уһуктаҥҥыт биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Санатабын бүгүн нэдиэлэбит ортото сэрэдэ, нэдиэлэбит күнэ, бүгүн сэрэдэ, ону тэҥэ тон бэс ыйын бэһис күнэ. Бүгүн дойдубутугар эколог күнэ уонна аан дойдуга тулалыыр эйгэни харыстааһын күнэ буолар. Онон дьэ айылҕабыт күнүнэн үөрэн-көтөн тураммыт бүгүн биһиги эфирбитин бу дьэ күөх хонууттан саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги ыалдьыппыт Саха Республикатын экологияҕа айылҕаны туһаныыга уонна өйүүр хаһаайыстыбатыгар миниистирэ Сахамин Миланович Афанасьев. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Ото билигин дьэ бука бар сарсыарда уһуктан көрөөччүлэрбит күөх экраннарын холбообут буолуохтаахтар уонна дьэ бүгүн эколог күнүнэн эҕэрдэлииргэр. Күндү көрөөччүлэри тулалыыр эйгэ күнүнэн, эколог күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыраас алгыны, чэбдик доруобуйаны, күөх халлааны уонна суугунуу турар ойууру баҕарабын. Чахчы даҕаны наһаа үчүгэй биһи манна кэлээппитин кэнниттэн биһини кэҕэ тэҥ көрүстэ, айылҕабыт дьаһаамай тупсан, силигилээн турар кэмэ. Сотору кэминэн биһиэхэ дьэ үрүҥ тунах ыһыахтарбыт буолуохтар. Онтон бу бүгүн лесной форум түмүктэнэр диэн истибитим. Лесной форуммут 4 күннээх үлэтин түмүктээтэ. Онон биһиги үлэбит түмүгүн бу күннэргэ түбүктүөхпүт. Бу лесной национальный форум түмүгүнэн мен көрдөрөр иһитиннэрэр саха компаниятыгар эмиэ сэмэй бэлэхпин бэлэхтиэм этэ. Бу экологическай куб, лесной форум киэнэ. Бу иһигэр мас хиэмэтэ бар. Республикабыт күөх буоллун, маһы үүннэрэ туруҥ диэн тураммын бу редакцияҕа маннык экологическай кубу бэлэхтиирбин көҥүллээн. Национальнай лесной форум үлэтин түмүктээтэ. Бу үлэ сүрүннээн ойуур хаһаайыстыбатын, ойуур баайын национальнай достояние быһыытынан хайдах сөпкө туһанарбытын, сокуоннары уларытан, этиилэри киллэрэн уонна ойуурбутун харыстыыр туһунан ол тула кэпсэтии таҕыста. Түөрт дискуссионнай площадка буолла, 500-тэн тахса киһи кытынна, 15 регионтан кэлэн. Художественная дума депутаттара, федеральный министерстволар кэлэннэр көхтөөхтүк кыттан бардылар. Онно туох эрэ түмүк курдук оҥордугут дуо, кэпсэтии түмүгүнэн? Түмүгүнэн резолюция тахсыаҕа. Бу резолюция үлэлии турар сокуоннарга уларытыыны киллэрэргэ көмө буолуоҕа. Сепотон дьэ халгыы баран иһэр буоллахха дьэ бу айылҕабытыгар олус үчүгэйдик турабыт. Оттон тулалыыр эйгэ билиҥҥи туруга хайдаҕый эн ханыаххар? Тулалыыр эйгэ туһунан уопсайынан этэр буоллахха Саха Республикатын айылҕата биосфераҕа донор буолар. Биһи республикабыт айылҕата чөл туруктаах. Но хомойуох иһин сорох улуустарга, сорох үрэхтэргэ, өрүстэргэ быһылаан тахса турар киттитии баар. Бу киттитиини кытта экологтар күннэри-түүннэри үлэ ыыталлар. Бу киттии улааппатын уонна тарҕамматын туһугар. Онтон ити киттитии туһунан этэр буоллахха ити барыта оттон дьонтон биһигиттэн бэйэбититтэн тутулуктаах буолла. Хас биирдии киһи оттон бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах, айылҕабытын харыстыахтаах. Бу курдук үчүгэй айылҕалаах бу Сахабыт сиригэр олороммут эрэ маннык хаамай киэҥ иэннээх айылҕабыт олорор олороммут эрэ оттон барытын харыстыы сылдьыахтаахпыт. Онон манна эһиэхэ туох үлэ ыытылларый? Холобур, оҕолору да кытта буоллун, улахан дьону да кытта буоллун. Холобур, хас биирдии киһи биир барытын өйдүү сылдьар булаай. Бу манна улахан художественная политика ыытылла турар. Национальнай проект ылыллыбыта экология, стратегия бар уонна былырын күһүн Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыйаах ылан турар. Дьон олоҕо экологическай олоҕо чөл буоллун диэн. Бу ыйаах олоҕуран туран Саха Республикатын бырабыыталыстыбата былаан ылбыта. Бу былаанынан улахан киэҥ үлэ бара турар. Бу үлэҕэ общественность, эдэр ыччат, муниципалитеттар, художественнай органнар бука бары кыттыһан үлэлии тураллар. Бу үлэ биир сүрүн хайысхата буолар экологическай үөрэхтээһин уонна сырдатыы. Оҕону төһө кыра эрдэҕиттэн айылҕаны харыстыырга сыһыардахпытына, үөрэттэхпитинэ, бу оҕо сыһыана уларыйар уонна харыстыыр уонна айылҕатын көрө-истэ сылдьар киһи буолан улаатар. Аны туран дьэ бу маннык туран ураты харыстанар сирдэр тустарынан эйигиттэн туоһулаһыахпын баҕарабын. Саха Республиката киэн туттар визитная карточката буолар, ураты харыстан сирдэрбит. Аан дойдутааҕы айылҕаны харыстыыр фонда бэлиэтээн турар. Бу Саха Республикатын аан дойду биосфератыгар улахан кылаата диэн. Биһи 37 быраһым сирбит ураты харыстанар сир статустаах сокуонунан көмүскэнэр. Бу сиргэ дьэ биһи байбыт, бу сибэккибит, үүнээйибит, маспыт, көтөрбүт уонна кыылбыт төрүү-ууһуу тураллар. Ол иһин буоллаҕына, бу сирдэр харыстаналлар. Сүрүннээн бэлиэтээн этэр буоллаххына, саамай биллэр ураты харыстанар сирдэрбит буолаллар. Өлүөнэ очуостара, Муома паарката, Халыма паарката, Сиинэ паарката уонна да атыттар. Иннэ дьон сылдьара билигин төһө элбэҕий, холобур бу ураты харыстанар сирдэргэ Өлүөнэ очуостарыгар оттон дьон сэргэ бу кыһыннары сылдьарын эмиэ көрөммүт биһиги олус астынныбыт. Холобур урут өттүтүгэр хайан эрэ сылдьар буоллахтарына билигин дьон айылҕаҕа тардыһар олус диэн күүһүрдэ. Саха сирин олохтоохторо уонна Россия олохтоохторо биһи ураты харыстанар сирдэрбитигэр аһара сөбүлээн сылдьар буоллулар. Ол иһин хайынын эрэ сылдьыбатыннар диэн кыһыҥҥы маршруттар эмиэ олоххо киллэртээн эрэбит. Турист ахсаана улаата турар. Ураты харыстанар сиргэ традиционнай зоналаах, абсолютнай зонаҕа турист киирэр бобуулаах, кыылын көтөрүн онно турар. Ол иһин туристическай маршруттарынан туристар биһи ураты харыстанар сирдэрбитигэр кэлэллэрин ыҥырабыт уонна көҕүлүүбүт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит көрөргүт курдук дьэ бу сарсыарда сэттэ чаастан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бэйэбит студиябытыттан буолбакка арыый даҕаны маннык уларытаммыт, миэстэбитин уларытаммыт бу айылҕаттан таҕыстыбыт. Көрүҥ эрэ хайдах курдук кэлээппитин кытта кэҕэ тэҥ көрүстэ. Сибэккилэрбит дьэ силигилээн турар кэмнэрэ онон дьэ бүгүн өссө эколог күнэ буолар онон өссө биирдэ эһигини ис сүрэхпититтэн биһиги эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны оттон бары Хас биирдии киһи айылҕаны харыстыахтаах. Холобур, билигин оттон шашлыктары шашлыктыыр игин диэн айылҕаҕа билигин көҥүллэнэр дуһуохту. Билигин Саха Республикатыгар особай противопожарный режим биллэриллэн турар. Баһаар кылааһа улаатан турар. Ол иһин бука барыларын Саха сирин олохтоохторун күндү көрөөччүлэрбитин көрдөһүөм этэ. Тыаҕа сылдьарга баһаар быраабылатын тутуһуҥ, уоту оттумаҥ диэн көрдөһөбүт. Дьэ итигирдик онон дьэ Сахамин Миланович бу сарда биһи ыҥырыыбытын ылынаҥҥын кэлбиккэр эйиэхэ биһиги махтанабыт, үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан билигин биһиги студиябытыгар холбонобут. Билигин эпири ыытаары турар Наталья Колесоваҕа тылы биэрэбин. Наташа тиэһэ сарданан. Үтүө сарсыарданан Гея, эйэх махтанабын. Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэрэттон өссө биир сарсыарда сайаҕас күнүүннэ бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна саҥа күҥҥүтүн саҥа күн биэриини кытта тэҥҥэ саҕалыыргытыгар ыҥырабыт. Оттон субу түгэҥҥэ дьэ республикабытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах күн-дьыл туруоҕун туһунан билсиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11-15 градус сылаас этэ, күнү 23-28 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 6 чааска 10-19 градус сылаас, күнүһүн 23-26 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга 12-13 градус сылаас этэ, күнүс 25 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 9-11 градус сылаас, күнүс 17, 23 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 13-15 градус сылаас, күнүс 23, 27 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 7-12 градус сылаас, күнүһүн 17, 24 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарга 0-13 градус сылаас этэ. Бу сарсыарда 6 чааска, оттон күнүһүн 2-15 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга 5-9 градус сылаас, күнүһүн 7-17 градус сылаас, оттон хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 0-15 градус сылаас, оттон күнүһүн 1-16 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьокуускай куораттар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн секундаҕа 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата 25 27 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дьэ, сити курдук биһиги республикабытыгар хайдах күн-дьыл туруоҕун туһунан билистибит. Дьоттон сайыммыт дьэ силигилээн тиийэн кэлбит. Бүгүн оттон Дьокуускай куораппытыгар 25 27 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрдилэр. Оттон салгыы дьэ биһиги коллегаларбыт сонуннар редакцияларыттан республика сүнүн сонуннарын билиһиннэриэхтэрэ. Өссө төгүл ити сарсыарда республикабыт сүрүн сонуннарын коллегам Оксана Устинова билиһиннэрдэ. Дьотон күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, биитэртэн туох эмит үчүгэй солуннаах буоллаххытына, онтукаатын кытта истиэххитин баарын буллаххытына ыыта туруоххутун сөп. WhatsApp нүөмэрбит 894 279 22 62. Дьоттон билигин дьон-сэргэ хортуопуй ыһар кэмнэрэ сорохтор номнуо ыһан бүтэрбит буолуохтаахтар, оттон сорохтор этэллэринэн бу ардахтан сылтаан олордубакка сылдьабыт диэн. Салгыы сиэмэ хортуопуй билиҥҥи туругунан төһө сыанаҕа быһыллыбытын салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Оҕуроччуттар үлэ үгэнигэр түбүгүрэ сылдьаллар хаһаайкалар номнуо бүөбэйдээн үүннэрэн саҕалаабыттара быданнаата. Онтон олордо илик атыылаһа илик дьоҥҥо анаан Дьокуускайга атыы-кутуу күүскэ бара турар. Крестьянскай ырыынакка араскыла хортуопуй олордууга диэн ааттанан хатыламмыта быданнаата. Бастаан утаа сыаната 5 мөһөөхө тэҥнэһэр буоллаҕына, билигин сыаната лаппа түспүт. Нөмүгү хортуопуйа төһө эбитий? Билигин түһэн саната. Илэтэ биһон соккобай. Сиргэ, онтон сиэмэҕэ түөртүү мөһөөх биэдэрэтэ, үс мөһөөх биһоҥҥа төһө Урут Саха сиригэр хортуопуй аҕыйах көрүҥүн көрсөрүбүт буоллахпытына, билигин биэһэҥҥэ тиийэ араас көрүҥ хото атыыланара биллэр. Атыыһыттар быһаарбыттарынан саамай олохтоохтор атыылаһар көрүҥнэрэ Розара, Адретта уонна маҕан өҥнөөх хортуопуй. Нэдиэлэ анараа өттүгэр лоток 5 мөһөх солкуобай эбит буоллаҕына, билигин сыана түһэн турар. Холобур, норуокка биллэр кыһыл хортуопуй Розара биир лотога үс мөһөх биэһэн солкуобай. Араҥас өҥнөөх Адретта түөрт мөһөх, Якутяночка хортуопуй үс мөһөх биэһэн солкуобайга тэҥнэспит. Манна үксүн Нөмүгү, Сиинэ, Тулагы хортуопуйдарын булуоххутун сөп. Атыыһыттар сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа диэри тураллар өссө да биир нэдиэлэ турар санаалаахпыт дииллэр. Онтон ырыынакка бэйэтигэр этиллибит хортуопуйдар биэһэн солкуобайынан үрдүккэ атыыланаллар. Ону таһынан ордук дьон хото атыылаһар якутяночка эрэ көрүҥэ баар эбит. Маны тэҥэ хаһаайкаларга анаан сибэкки араас отростага атыыга баар холобура ромашка түөрдэн солкуобай, львиный зев, бархатцы 30-35 солкуобайга тэҥнэһэллэр. Дьэ, сити курдук коллегам Карина Семенова сиэмэ хортуоппуй дьэ бу сылга төһө сыанаҕа быһыллыбытын туһунан эһиэхэ сюжетын бэлэмнээбитин көрдүгүт. Ол курдук оттон биир килиэтэ биэһин солкуобайга тэҥнэспит диэн баһаардылар дии. Дьэ, оттон күүтүүлээх самаан сайыммыт кэллэ, итии, буһуу, хатыы бөҕөтө буолла. Онуоха дьэ күүтүүлээх сайыны кытта биһиги бу кыракый үөннэрбит, көйүүрдэрбит, кумаардарбыт, бырдахтарбыт эмиэ тэҥҥэ сайыны уруйдууллар, айхаллыыллар. Оттон дьон-сэргэ билигин дьэ тыаҕа талаһара биллэн туран олус үксээтэ. Онуоха билигин бу кумаардар саамай элбээн үгэннээн турар кэмнэригэр дьэ кинилэртэн хайдах харыстаныахха сөбүгэр туһалаах сүбэлэри истэн ааһыаххайыҥ. Дьэ ол курдуктан биһи көрдөхпүтүнэ кумаардар үүт үкчүлэр дьиҥэр кинилэр буллаҕына үс тыһыынча араас көрүҥҥэ арахсаллар эбит сөп. Сорох кумаардар киһини ыстыыллар, оттон сорох кумаардар буллаҕына кыыл-сүөл, көтөр аһылыктаах буолаллар эбит. Кумаардар сөбүлээн таптаан туран ордук көлөһүн сытыгар мусталларын өйдүөххэ наада диэн этэллэр. Кумаардары чугаһаппат туһуттан араас дыргыл сытынан соттор табыгастаах эбит. Ол курдук холобурун эккитин гвоздикат тан, анистан, базиликтан оҥоһуллубут арыыларынан соттуоххутун сөп. Оттон айылҕаҕа көстөргүтүгэр дии харыйа шишкаларын, хвояны бырахтаххытына хойуу буруоҕа бырдах чугаһаабат идэлээх диэн этэллэр. Уонна оттон хороҕор түптэ отуннахха эмиэ чугаһаабат диэн. Ол кинилэр бу холобурун түптэ буруотуттан, инник буруоттан уопсайынан тэйэр идэлээхтэр эбит. Тугунан да бистиэххитин холобун баҕарбат буоллаххытына вентиляторы холбоон кэбиһиэххэ сөп эбит. Үөскээбит тыалтан кумаар үргэн, эккэ-сииҥҥэ олорбот. Оттон кумаар ыстаабыт суола иһэн тахсыбыт түгэнигэр, дьэ маннык сүбэни этэллэр эбит сөп. Суоданы ууга суурайан баран биитэр нашатырнай спирты, ууга суруллубут марганцовканы биһиэххитин сөп эбит. Өскөтүн ыстаммыт сири дьүккү аала илик буоллаххытына, наһаа күскэ тарбана илик буоллаххытына, аҕыйах хааппыла уксуус кутуоххутун эмиэ сөп диэн сүбэлииллэр. Оргуйбут ууттан чэй пакетын ылаат тута тымныы сиргэ тоҥоро түһэҕит, ол кэннэ ыстаммыт эккитигэр тутаҕыт диэн эмиэ сүбэлииллэр. Ити курдук, ити курдук дьакымаардартан хайдах көмүскэниэххэ сөбүгэр туһалаах сүбэлэри иһиттибит. Салгыы биэрибит иннин хоту хардыылыыр. Туостан ыас айылҕа маанылаах аһа Нам улууһугар буолар 13 олоҥхо ыһыаҕар туостан ыыһы өрүү түһүлгэтэ тэриллээри турар. Ол тэрээһиннэ эппиэтинэстээх, бастакы хомустаах туосчуттарыгар биһи коллегабыт Екатерина Эверстова ыалдьыттаата. Туостан ыас минньигэс амтанын олоҥхо ыһыаҕар кэлбит ыалдьыт билиэҕэ. Хатыҥ туоһа эрдэ хомуйуллан, биир-биир кыптыйынан кырыйыллан, солуурга мунньуллар. Бастакы хомустаахтар быйыл үһүс улахан түһүлгэлэригэр кыттаары кыһын устата маннык бэлэмнэннилэр. Олоҥхо ыһыаҕар буоллаҕына икки биэдэрэнэн оҥоруохтаахпыт. Айын кэлбитинэн хотун ыаһын ыстаатыннар диэн, доруобуйаларын тупсардыннар диэн. Ото саха сайдан буола сайылыкка тахсыыны сүрдээҕин сөбүлүүр дии. Ол иһин сайылыкка таҕыстылар даҕаны ыас өрөллөр. Бары оччоҕуна дьэ көр-нар, үөрүү-көтүү, сүргүлэри көтөҕүллэр. Олохтоох норуот маастара Марфа Новгородова ыас өрүүтүн кыайа тутара диэн биһиэхэ туосчуттар кэпсээтилэр. Кини көрдөрөн хаалларбыт ньыматын тутуһан быйыл Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтигэр ыас өрүүтүн аһаҕас көрдөрүүтүн ороору долгуйа күүтэллэр. Манна ыраас, көнө, хадара киһи көрөрүгэр эйигин тардар үчүгэй баайым мастар ото хатыҥнар баар буолаллар дии. Оннук хатыҥнартан ылаллар. Туоһу уонна кини чараас хастырга үчүгэй бу олох кинигэ илииһин курдук үчүгэй баатык сарыланан кэлэр бэйэтэ. Ол иһин ону тутта үөрэнэннэр олохторугар тутуһаммыттар. Туосчуттар ылбычча эрэ киһи сатаабат төрүт дьарыгы сөргүтэр тэрээһиннэригэр анаан туос дыргыл сытын таһааран ыа сөрдүлэр. Манна аал уот иччитин көрдөһөн алгыс сиэр-туом толору тутуһуллан кутаа уот тула эргиччи туран көрүү буолла. Саха ыһыгар туос чарааһа кутуллар сүгэй хойууту баҕаһа уот күүһэ оннооҕор буккуйар мас кытта айылҕа аһа хайдах буолан тахсарын быһаарар. Куйан мас хайаан даҕаны ыаскын өрүөн иннинэ эрэ быһан аҕалаҕын. Кини хатыа уохтаах, ол иһин оннук диэн этэллэр. Сиикэй хахыйах, инчэҕэй хахыйах мас. Хахыйах маһа уочаратынан эргитэ сылдьан ыас өрүлүннэ. Онуоха икки солууртан тахсар ас аҕыйах эрээри, ыас доруобуйаҕа туһатынан абыраллааҕа биллэр. Сүөҥэйи инигин сөпкө тутустаххына, киһи тииһигэр иҥин сыстыбат. Уонна амтана сүөгэйдээх, отун наһаа үчүгэй киһи хатаан эппэт. Минньигэс суолу. Туос умайбыт сыта кэлээччи дии, ол оннук хайдара амтаннаах. Наһаа үчүгэй. Сайын кэлбитин от-мас тыллыбытын уонна ыһыах чугаһаабытын өрүллэ турар сүөгэйдээх туос дыргыл сытынан илгийэн, манна кэлбиттэр бары ыраастанныгыт, арчыланныгыт диэтилэр. Ити курдук хатыҥ туоһа өрүллэрин балачча кэтэстибит, отучча мүнүүтэ буккуйан хатыҥ туоһуттан ыас бэлэм буолла. Ыаһы өрүү ньыматын илэ хараххытынан билиэххитин көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, Нам улууһугар ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар кэлэн көрүөххүтүн сөп. Екатерина Эверстова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай, Нам улууһа. Ити курдук Нам бастакы хомустааҕын туосчуттарын кытта коллегам Екатерина Эверстова көрсөн кэпсэттэ. 2017 сылтан коммерческая суох общественный хамсааһыннары өйүүр президент гранын фондата үлэлиир. Дьэ, бу күрэххэ кимнээх хайдах кыттыахтарын сөбүй, хас түһүмэҕинэн ыытылларый салгыы Софья Наумова бэлэмнээбит материалыгар көрүөххэйин. Урукку сылларга фонд сылга иккитэ конкурсу биллэрэр буоллаҕына быйылгаттан үс төгүл төхтөрүйэн туран ыытар. Бастакы түһүмэх сыл саҕаланыыта буолбута. Онно биһиги республикабытыттан 97 бырайыаккыттан 11 үлэ 17 мөлүйүөннээх өйөбүлү ылла. Бу 11 проект араас улуустартан киирбит. Усть-Янаттан, Амматтан, Горнайтан, Мирнэйтэн уонна Ленскайтан, уоннаттан Дьокуускай куораттан икки проект, Оны түөрт проект бу республиканскай хабааннаах улахан организациялартан кыайдаһы. Самый сүрүн направлениеттан бу охрана окружающей среды, оны защита животных диэн элбэх проект киирбитсе, онна сохранение исторической памяти диэн, онна социальная защита граждан диэн. Ити основной направлениялар фонданан өйөммүттэр Республикабытыттан. Конкурска кыттыан баҕалаах киһи фонд сайтыгар киирэн сайаапкатын бырайыагын ыытар. Өйөбүлү 13 хайысхаҕа биэрэллэр. Дьиэ кэргэни, тулалыыр эйгэни, культураны, чөл олоҕу, онтон да атын дьон-сэргэ олоҕун тупсарар темалары сэргииллэр. Бастакы түһүмэҕи ааспатах кыттааччылар сыыһаларын көннөрөн салгыы иккис-үһүс түһүмэххэ докумуоннарын ыытыахтарын сөп. Иккис этаппыт былаана с 10 июня по 31 июля буолар, уонна үһүс этап күһүн буолар. Онно уопсайынан биһи сылбыт-сорукпут диэн бу сылга 200-тэн аҕыйаҕа суох проегы биэриэхтээхпит. Уонна 80 кыайыылаах бар буолуохтаах диэн. Серафим Иванов олох ыарахан түгэнигэр түбэспит дьону чөлүгэр түһэрэр алмаас тэрилтэ салайааччыта. Конкурска үлэ киһини киэргэтэр диэн темаҕа бырайыагын суруйан бастакы түһүмэх кыайыылааҕынан буолбут. Куоракка реабилитационный центрдаахпыт уонна Кэбээйи улууһугар Арыылаах нэһилиэгэр эмиэ туох сельскохозяйственная реабилитационная коммуна диэн тэрилтэлээхпит. Онон ол тэрилтэлэрбит дьоммутун холобур дьарыктыырбытыгар туох мастерской арыйарга онно суруйбуппут проекпыт. Уопсайа проекпыт биир мөлүйүөннээх, онтон бэйэбит харчыбыт 500 буолар уонна 497 тыһыынчаны грант Путина көмөлөстө. Социальнай хамсааһыннары фонд бастакыннан көрөр. Алмаас тэрилтэ бу сылга 10 киһиэхэ көмөлөһөн, кинилэри дьиэ кэргэннэригэр ыраас, сырдык олоххо түҥүннэрэр сыаллаах. Холобур, дьоннор үлэлэрин быыһыгар дьарыктаналларыгар кыракый мастерской арыйар былааннаах. Биһиги республикабытыттан ааспыт сылларга бу граҥҥа тиксэн куораты тупсарбыт, дьон олоҕор күүс-көмө буолбут тэрилтэлэр бааллар. Идеялаах буоллаххытына бырайыактаргытын президент гранын биэрэр фондаҕа киирэн ыытыаххытын сөп. Софья Наумова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн Дьокуускай. Коллегам Софья Наумова президент гранын фондатыгар дьэ хайдах кыттыахха сөбүгэр эмиэ туһалаах сүбэлэри биэрбит сюжетын көрөн аастыгыт. Субу курдугуттан эһиги эмиэ кыттаҥҥыт бэйэҕит сайаапкаларгытын түһэриэххитин сөп. Дьоттон биһиги биэриибит салҕанар. Биһигини кытта бииргэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ букка барыгыттыгар үтүө сарсыарда буолуохтун. Саймаархай бу самаан сайыҥҥа тон биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт үчүгэй настарыанньаланаҥҥыт бүгүҥҥү күҥҥүтүн бэрт сэргэхтик саҕалааҥҥыт оннук тэтимнээхтик түмүктүүргүтүгэр баҕарабыт. Оттон бүгүн халлаан күн-дьыл туруга этэринэн оттон олус үчүгэй, 27 градуска тиийэ Дьокуускай куоракка сылыйыаҕа диэн эттилэр. Онуоха оттон сөпкө танныахха, табыгастаахтык танныахха сөбө буолуо диэн. Оттон чараас таҥастарбытын номнуо таһаараммыт кэтэр кэммит тиийэн кэлбит. Онон наһаа үчүгэй самаан сайын кэлбитэ биллэн туран, Онон бу курдук үчүгэй настроениелаах буоларгытыгар баҕарабыт. Оттон биһиги WhatsApp нүөмэрбит Санатыахпын баҕарабын, 894 279 22 62 бу нүөмэргэ эһиги дьэ кылгас сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин, баҕа санааларгытын, илдьиттэргитин суруйан ыытаарыҥ, күүтэбит. Онон аһаҕас эфиргэ ааҕан ааҕан иһитинэриэхпит. Дьэ оттон биһиги биэриилэрбитин ханна бу биэрии хатылааһыннарын көрүөхпүтүн сөбүр диэн интэриэһиргээччилэр онуоха санатыахпын баҕарабын биһиги YouTube каналга баарбыт онуохатан Утро НВК Саха диэн каналга киирэҥҥит отон бу иннинээҕи тахсыбыт биэриилэри интэриэһиргээбит сюжеттаргытын булан көрүөххүтүн сөп. Итин отон Инстаграмҥа ми баарбыт. Онотон Инстаграмҥа биһиги бу биэриибитигэр холобурун ханнык биэриилэр тахсыахтарын сөбүгэр, ханнык туһалаах сүбэлэр баар буолуохтарын сөбүгэр анонс курдуктары таһаарабыт сөп. Онон эһиги эмиэ биһиги Инстаграм страницабытыгар подпискаланаҥҥыт биһиги биэрилэрбит хардыыларын барытын кэтии олоруоххутун сөп, биһигини кытта бииргэ буолуоххутун сөп. Сити курдук реклама кэнниттэн көрсүөхпүт, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Кылгас рекламаҕа тохтоон аастыбыт биһигини кытта бииргэ буолар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт. Салгыттан биһиги биирибитин кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Оттон дьэ билигин үгүс республика олохтоохторо сайыҥҥы сынньалаҥҥа баран эрэр буолуохтааххыт. Онуохаттан сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр дойду таһыгар баран сынньаныыга туох ханнык быһыыны ылыахпытын сөбүй? Бу быһыылары ылыы булгуччулаах дуу, биитэр хас биирдии киһи бэйэтин баҕа өттүнэн ылар дуу? Бу туһунан салгыы Аня Васильева бэлэмнээбит материалыгар көрүөххэйиҥ. Кыраныысса таһыгар атын сылаас дойдуларга сынньана барааччылар туохтан да куттаммакка сылдьар туһугар быһыылар араас көрүҥнэрин билэллэрэ тоҕоостоох. Тас дойдуга бэйэни көмүскэллээх сананарга интернет ситимигэр сурулларынан 14 араас быһыы көрүҥэ баар эбит. Балартан ханнык дойдуга бараргыттан көрөн ылар туһанар ордук диэн ыйыллар. Саамай инники күөҥҥэ турар быһыылар кэккэлэригэр бастакытынан коклюштан, дифтерияттан уонна столбняктан прививкалаах буолуохтаахпыт. Бу быһыылар сынньана барыан биир ый иннинэ оҥоһуллуохтаахтар. Оҕолорго бу коклюштан вакцинацияны уонна ревакцинацияны биир саастарыттан балтараа саастарыгар диэри оҥороллор. Ардыгар 6-7 саастарыгар эмиэ хат оҥоһуллуон сөп. Коклюш, дифтерия, столбняк быһыылара ордук Португалия, Сербия, Хорватия, Болгария, Кипр, Израиль уонна Италия дойдуларыгар барааччыларга булгуччулаах. Иккиһинэн, сэлликтэн, үөнтэн, мэйии сүһүрүүтүттэн, энцефалиттан быһыы инники күөҥҥэ сылдьаллар. Сэлликтэн быһыыны аан дойду хайа баҕарар муннугар тиийэр дьон бары ылаллара ордук. Үсүһүнэн А вирустаах гепатиттан быһыыны Кипр, Турция, Египет, Испания, Болгария, Сербия, Хорватия уонна Португалия дойдуларыгар барааччылар болҕомтоҕо ылаллара ирдэнэр. Онтон бу вирустаах гепатит быһыытын Амазонка, Африка, Соҕуруу Азия сиригэр-уотугар үктэнээччилэр көрүнүҥ. Малярияттан ол эбэтэр хааны иһэр үөн-көйүүр нөҥүө бэриллэр инфекция утары Турция, Вьетнам, Таиланд, Африка, Азия уонна Камбоджаҕа барааччылар ылыахтарын сөп. Уонна бүтэһиккэ полиомиелит быһыыта Индияҕа барааччыларга булгуччулаах эбит. Бүгүҥҥү күн туругунан аан дойдуга санитарнай пневмологическай турук тыҥаан турара биллэр. Ол курдук Дьокуускай аэропордуттан быһа көтөр дойдуларга Кытайга, Соҕуруу Кореяҕа, Таилаҥҥа, Вьетнамҥа лихорадка араас көрүҥнэрэ корь, энцефалит, малярия, чума курдук сыстыганнаах ыарыылар бэлиэтэнэ тураллар. Азия, африканскай континент дойдуларыгар ону тэҥэ лихорадка Эбола, желтая лихорадка бэлиэтэнэр. Ол иһин туристическай сезон саҕаламмытынан сибээстээн кыраныысса таһыгар сынньана барар дьоҥҥо сүбэ бэрээдэгинэн Роспотребнадзор Саха сиринээҥи салалтата сүрүннээн профилактическай хабааннаах прививкэлэри ылыахтаахтарын санатар. Желтая лихорадка утары быһыыны куорат үс эмтэртэлэригэр ылыаххытын сөп. Ол курдук бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа Якутский вакцинальный центр, центр иммунопрофилактики быһыы ылбыкка кэннэ международный сертификат бэриллэр. Атын инфекциялары утары прививкэлэри олоро сиргитинэн поликлиникаларга барыаххытын сөп. Дии сити курдук тас дойдуга сынньана барабытыгар быһыы ылар булгуччулаах дуу, эбэтэр хас биирдии киһи бэйэтин баҕа санаата дуу, ол туһунан сюжеты көрөн аастыбыт. Дьоттон билигин тылы мин коллегабар Пелагея Буртаховаҕа биэриэхпин баарабын. Гея билигин күөх хонууттан быһа эфиргэ тахсар. Гея. Саха национальнай көдөрүһүнэрэ компания күөх хонууттан эпиирин салгыы ыытар. Ыытааччы Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ баарбын. Онтон дьэ сарсын Саха Республикатын үлэ коллективтарын төрдүс спартакиадата саҕаланар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Саха Республикатын Саха Республикатын идэлээх союзтарын председателэ Николай Николаевич Дегтярев. Ити сарданан. Ити сарданан. Дьэ, олус интэриэһинэй, дьону көҕүлүүр, дьэ, спартакиада буолаары турар. Бу манна дьэ бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Өссө төгүл күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Тэтэллибитин курдук бу төрдүс спартакиада отон дьиҥэтэ бу сылы быһа барда. Бастатан туран үс бастакы этаптардаах тэрилтэлэр диэн онтон оройуоннарынан, онтон регионнарынан буолулар. Онтон дьэ бу Ил Дархаммыт дьаһалынан бу сэттис, ахсыс, тохсус күннэргэ финальнай күрэхтэһии буолуоҕа. Маннаттан бэлэм, отон бары бэлэмнэр диэххэ наада. 120 сборная командалар бу профессиональный отраслевой профсоюзтарынан түмүллэннэр киирсиэхтэрэ. Онон манна диэтэххэ бу Бу хассын киэһэ аҕыс чаастан Туймаада стадиоҥҥа бу үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Оттон бу арыллыыга дьон көрөөччүлэр бука бары тиийиэхтэрин сөп манна хайдаҕый? Оттон, конечно, биһиги республика бары олохтоохтон, куорат олохтоохтон ыалдьыттарын бу аһыллыыга, үөрүүлээх аһыллыыга ыҥырабыт. Быйылгы сылга аҥардас бу финалга тыынча 734 киһи кыттыаҕа. Ити аҥардас спортсменнар, ону таһынан оттон билэги курдук тренердэр, представителлэр, онон бэйэтэ 2 тыһыынчаттан тахха киһи кыттыаҕа. Онон хаһан баҕарар бу улахан спортивнай былассааккаларга, стадионнарга куорат киэнэ барытыа буолаллар. Онон бары кэлэн көхтөөхтүк кыттан, бэйэҕит үлэһит үлэлиир коллективтаргытын өйүлгүтэн ыҥырыам этэ. Аны туран дьэ сүүмэрдэммит хамаанданы хайдах таллыгытый? Вот ити эппитим курдук, бу балаһыанньа биһиэнэ оттон бу төрдүс төгүлүн буолар, түөрт сылга биирдэ буолар. Инньэ гынан били оттон отраслевой профсоюзтар, тэрилтэлэр сыллата бэйэлэрин күрэхтэһиини ыыталлар. Онон оттон бу былырыыҥҥаттан хаҕалаан ити эппитим курдук отборочнай күрэхтэһиилэр буоллулар. Сорохтор бу айах хонуктааҕыта түмүктэммиттэрэ. Билигин хамаандалар бары кэлэннэр сбордана сылдьаллар. Оттон саамай аччаабыта бу 60 чайын киһилээх буолаллар. Онтон улахан толору хамаандалаахтар сүүстэн таха киһилээх буолаллар. Онон ити билигин күрэхтэһии олус тыҥааһыннаахтык буолуоҕа. Онтон манна араарабыт 5 тыһыынчаҕа дылы профсоюз чилиэннээхтэргэ диэн ити бастакы группа буолар, иккис группаҕа 5 тыһыынчаттан элбэх профсоюзнай үлэһиттээхтэргэ диэн. Онон ити онтон күрэхтэһии барыта бииргэ буолар, ити түмүк эрэ таһаарыытыгар онно араарыахпыт. Аны туран оттон бу спартакиада ыытыллыбыта ыраатта диэн эттиҥ. Быйылгы спартакиада уратыта туохха сытарый? Холобур, хас сыл аайы уларыйыылар киирэн иһэр буолуохтаахтар бука эрэйдэххэ. Тон сүнньүнэн улахан уларыйыы суох. Биһиги бу Россияҕа ыытыллар бу үлэһит коллективтар спартакиадалары диэн ол балаһыанньатынан барабыт. Ол гынан баран бу бэйэбит ыччаттарбыт бу молодежный совеппит улаханнык туруорсан быйылгы сылга икки саҥа көрүҥ киирдэ. Бу компьютерный спорт диэн биһиэхэ этэллэринэн бу компьютерный спорт республика биир самый массовый диэн этэллэр. Онон итини өйөөн киллэрэн турабыт уонна бу фитнес аэробика диэн. Маннантан улуустарга, нэһилиэктэргэ эмиэ күүскэ аһайынна. Ити уопсайынан ити элбэх коллективнай туох күрэх буоллахтара. Дьэ, ол иһин ити биһиги саамай сүрүн сыалбыт диэн бу трудовой коллектив бииргэ буоларыгар, түмсэригэр оннук туһаайабыт. Ол иһин ити коллективнай игровой да оонньуулар да буоллун балай да элбэхтэр. Хата чахчы наһаа үчүгэй эбит, онон республикабыт олохтоохторо эһиги эмиэ өскөтүн оттон тэрилтэҕитигэр маннык хамаанда туруора илик буоллаххытына эһиги бэйэҕитин ото сомоҕолуур, үлэһиттэргитин сомоҕолуур курдук маннык эһиги эмиэ хамаанда туруорохторун сөп буоллаҕа дии инникитин. Инникитин оннук баҕа буолла. Биһи этерим курдук биһиги хааччахтаабыппыт оттон ити сыллата тэрилтэлэр бэйэлэрэ күрэхтэһиини ыыталлар. Биһи өссө биири тоһоҕолоон бэлиэтиэхпитин наада. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Ил Дархаммыт саҥа дьаһала таҕыста. Ол курдук бу ыам ыйын төрдүс бээтинсэтэ диэххэ наада. Бу ГТО туттарарга күн ананна. Онон ГТО күнэ диэн этиэхпитин наада. Ити эмиэ бу уопсайынан үлэһит дьоннор чо улахан тардыһыылара бэйэлэрин спордунан дьарыктанан улахан көмө диэххэ наада. Ону ону сэргээн биһиги уопсайынан бу ГТО туттарарга үс өрүттээх соглашение быһыытынан баттаһан турабыт. Холобура ГТО туттарар күҥҥэ үлэлэрин хамнастарын сохраняйдаан тураннар бу туттаралларга күнү биэрэллэригэр диэн оннук договордаахпыт. Онон ити коллективнай договордарга тэрилтэлэр ону туһананнар киллэриэхтэрин наада ити уларыйыылары. Онон бары спордунан, чөл олоҕунан дьарыктарыахтарын наада. Хата чахчы наһаа үчүгэй эбит. Аны оччотугар маннык ыйытыы үөскүүр. Холобур, хас биирдии тэрилтэҕэ арай спорт маастара баар буолуон сөп. Дьэ, улахан элбэх итиһиилэрдээх. Кини кыттыыны ылар дуһуохту? Отон маастардар элбэхтэр. Кырдьык, онотон өйүөххэ сөп. Ол гынан баран биһиэхэ манна хааччахтаахпыт. Бу Россия сборнайыгар киирэр спортсменнар уонна республика сборнайыгар киирэллэр кыттар бырааптара суох. Осана биһиги көҕүлүүбүт бу массовай спорду. Бу манна боростуой үлэһиттэр киирсэллэр. Онотон, конечно, спордунан дьарыктанааччылар этэрим курдук спорду көҕүлээччилэр элбэхтэр. Ол гынан баран үксүнү ылан көрдөхпүнэ бу үлэһиттэр. Ол эбэтэр туох да олох титула суох бу боростой били спорка улаханнык ыстыбатах ол эрэн дьэ бу билигин ыстаннар дьэ чахчы даҕаны көҕүлээннэр дьону кытары тэбис тэҥҥэ киирсэр дьон буолаа дьэ мин өйдүүрбүнэн дии. Оттон ити ол бастакы этаптарга кырдьык оннук буолуо. Онтон все-таки ити отборданан кэлэллэр республика бары муннуктарыттан. Ону мен анаабар наһаа адьас бу хаҥалаабыт дьоннор кыттыбаттар буолуо. Сүнньүнэн бу урукку да спартакиадаларга кыттыбыт дьоннор бааллар. Онтон бу чиэстээхтик билигин бу Спорт Якутии хаһыаты кытта биһиги дуогар түһэсэммит киилэри сырдатыы үлэтэ бара турар. Онтон бу парадка онно киилэр ааттара эмиэ ааттаныаҕа. Ол ити кытталларыгар ити спорт көрүҥнэригэр кыратык чэпчэтии курдук оҥоһуллар да олох чахчы бу стандартынан барар дуу, ирдэнэр стандартынан. Отон адьас кыра эрэ баар буолуоҕа. Ол оннотон ити судейскай коллегияны кытта мунньахтааһын буолбута. Ну, бэрт кыра эрэ түгэннэргэ. Тоҕо этэр, все-таки биһиэхэ спорт республикабытыгар улаханнык сайдан турар. Онон сүнньүнэн уонна эппитим курдук биһиги бу отборочнай курдук оҥоробут. Онон ити бастаабыттар бу российскай спартакиадаҕа үлэһит дьон спартакиадаларында кытта барыахтара. Онон ити барыта тутуһуллар диэхпитин наада. Биһи үлэһиттэрбит иннэ олороннор эмиэ олус диэн интириэһиргээтилэр. Биһи эмиэ то киирсэн көрүөхпүтүн эбэтэ буолуо. Түөрт сыл буола-буола Азия оонньууларын курдук буолар ду хайдах ту диэн онтон өссө биирдэ чопчулаары гыналлар. Ити оннук түөрт сылга биирдэ бу биһиги оттон үлэһит дьон олимпиадалара диэхпитин наада. Ото билиги курдук бары көрүннэринэн барынан биһиэхэ спорт араас күрэхтэһиилэри элбэхтэр. Ол гынан баран бу үлэһит дьоннорго кинилэр олимпиадалары диэн этиэхпин наада. Себото Николай Николаевич сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ биһиги махтанабыт дьэ чахчы да бука бары дьону үлэһит үлэһит дьону түмэр дьэ спартакиада хасын буолаары турарынан эҕэрдэлиибин хасын арыллыыга Туймаада стадионугар хас чаастан диэтибитий Туймаада стадионугар аҕыс киэһэ аҕыс чаастан буолуо. Киэһэ аҕыс чаастан эһигини көрөөччүлэрбитин бука барыгытын күүтэбит. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Ол курдук бу күөх хонууттан самаан сайыммыт дьэ саамай салаллан турар кэмиттэн Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания эһиэхэ анаан таҕыста. Сайыҥҥы сарсыарданан Сахам сирин олохтоохторо бука барыттан билигин сарсыарда уһуктан турбут буолуохтааххыт сарсыарда чыычаах саҥатынан ырыатынан уһуктар тугум баҕас кэрэтэй уонна үчүгэйэй. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн эпиирин көрөҕүт отон устуудьуйаҕа ыытааччы Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ баарбын. Бүгүн нэдиэлэбит номнуо ортото, сэргэх сэрэдэ сарсыардата бүгүн бэс ыйын бэһис күнэ. Оттон бүгүн этэн аһарбытым курдук бүгүн дьэ эколог күнэ, онон дьэ айылҕабытын харыстыаххайыҥ диэн эһигини бука барыгытын ыҥырдаҕым буолуохтун. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон биһиги баарын көрөн аһарбыт буолуохтаахха сарсыарда сэттэ чаастан быһа эпииргэ күөх хонууттан тахсыбыппыт, тиийдэ тиийээппиппитин кэннэ оттон кэҕэ этэн көрүстэ, хадыр айылҕабыт хаамай хилгилээн олох күөххэ үктэммит күммүт дьэ үүнэн турар кэмиттэн биһи көрөммүт олуһун диэн үөрдүбүт уонна астынныбыт. Бүгүн хүрбэ сэттэ градуска тиийэ итийэр диэн истибитим. Ол чахчы да уһумуйа да ону билигин биһиги салгыы халлаан туругуттан билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 11-15, күнүс 23, 28 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар 10-19, күнүс 23, 26 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 12-13, күнүс 25 градуска тиийэ тиийиэҕэ. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 9-11, күнүс 17, 23, Өлүөнэ алын тардыытынан 13-15, күнүс 23-27 градус. Арҕаа улуустарга 7-12, күнүс 17-24, Халыма Индигир улуустарыгар 0-13, күнүс 2-15, Дьааҥыга 5-9, күнүс 7-17 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 0-15, күнүс 1-16 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас, Салгын баттааһына сэттэ сүүс сэттэ миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах, сөҥүүтэ суох. Ону тэҥэ то бүгүн тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 25, 27 кыраадыс итии буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Ити курдук оттон дьон сөпкө да этэр эбит. Ол курдук бүгүн Дьокуускай куораппытыгар күнүс 27 градуска тиийэ итийэр эбит. Онон дьэ самаан сайыммыт салалынна, хайда эрэ киһи мантан сүргэтэ көтөҕүллэр, үөрүөх-көтүөх санаата кэлэр үгүс дьон оттон сынньалаҥҥа, уоппускаҕа баран эрэр буолуохтаахтар, оҕолор үөрэнэн түмүктэннилэр. Дьэ, сахалар өр да өр күүппүт сайыммыт тиийэн кэллэ. Бүгүҥҥү күҥҥүтүгэр бука баргытыгар ситиһиилээх үлэ, үөрэх күнүн баҕарабын. Онтон дьиэҕэ олорор биһи көрөөччүлэрбитигэр үчүгэйдик сынньаныҥ, күҥҥүтүн туһалаахтык атаарыҥ диэн этэбин. Оту өрөспүүбүлүкэбит сонуна биһиэхэ тугу кэпсиирий, ону салгыы эһиэхэ иһитиннэрэбит. Биир идэлээхпитигэр Оксана Устиноваҕа махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Саха дьоно эһиги сонуҥҥутун долгуйа кэтэһэ күүтэр. Салгыы биһиги эпиирбитин ыытан иһэбит дьэ бу сотору кэминэн «Розовая чайка» эдэр музыканнар күрэхтэрэ буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ тэрийээччи Андрей Дедюкин кэпсии кэллэ. Дьэ, бу туох күрэҕэ буоларый? Бу туһунан сиһилии сырдатарыҥ буоллар. Үтүө күнүнэн. Бу бэс ыйын бүтүүтүгэр улахан норуоттар ардыналааҕы конкурс буолаары турар. Эдэр музыканнар киэннэрэ. Бу конкурс проект «Музыка для всех» аннынан барар. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ тон 102 улуустан заявкалар бааллар. А так 400-тан тахха оҕо кыттыахтаах. Уонна атын дойдулартан Москваттан, Санкт-Петербургтан кэлэллэр уонна Кореяттан, Китайтан, Японияттан кыттыылаахтар кэлэллэр. Ол конкурс кэмигэр аны ону кытта тэҥҥэ музыкальный конгресс диэн буолар, международный эмиэ. Онно эмиэ Америкаттан кэлэн лекция ааҕаллар, биһиги куораттарбыттан. Онно Тон элбэх улахан тэрээһиннээх событиелар турар. Эдэр музыканнар диэн бу хаастарын болдьоҕо хайдаҕай? Хаастара хас буоларый? Ото уопсайынан түөрт группа бар. Алта хаастарыттан уонна аҕыстарыгар диэри түөрт возрастной группа араарбыппыт. Уонна түөрт сиринэн барыта тэҥҥэ буола турар. Элбэх сиринэн. Музыка үрдүкү оскуолатыгар музыкальный колледж, детская школа искусств номер один итинник бартын араартан бартын биир кэмҥэ тэҥҥэ оҥорон ааһабыт. Аны бу аата бэт интэриэһинэй эбитэ. Розовая чайка диэн. Дьэ тоҕо маннык ааттааҕый? Оттон ти олус интэриэһинэй көтөр. Кыһыл кинигэҕэ киирбит. Халыйта таака, биитэр таакетта дииллэр. Бу көтөр тон сүтэн иһэр буоллаҕа дии. Ону бу билиҥҥи аныгы үйэҕэ телевизор, интернет, планшет үйэтигэр бу классическай искусство эмиэ сүтэн эрэр курдук диэххэ сөп. Ону бу инники көлүөнэлэргэ үөрэтэн, көрдөрөн хаалларар гына Сурун сорпут оннук пластырын. Тоҕо классическое искусство бүтэн эрэр диэн санааҕа кэллиҥ? Оттон холобура бэйэм уолбунан ылан көрдөхпүнэ наар телефоҥҥа, планшекка олох атыны көрө олорор. Онтон онтуката барта ити өйүгэр киирэн хаалан хаалар булаайы. Ол иһин бу конкурсу правительство, Министерство культуры уонна Министерство образования холбоһон ыыталлар. Уонна бу проект ресурсно-проектный центр диэн. Ол аата мин өйдүүрбүнэн хүрүн сыала хоруга диэн буолар бу эдэр ыччаты бу музыкаҕа, искусствоҕа сыһыарыы диэн буолар булаада. Аха, сыһыарыы уонна оҕо тугун толкуйун туох диэххэ үһүй уларытар уларытар гына Сөп. Оччотугар булааны манна кыттааччылар бээлэрин бээлэрэ то кэлэн кытталлар ону бу көрөөччүлэр бу музыкаҕа сыстыбатах дьон кэлэннэр бу күрэҕи көрүөхтэрин сөптө. Көрүөхтэрин сөп. Бу бэс ыйын 30 күнүгэр сарсыарда уон чаастан Доҕордоһуу болуоссатыгар открытиета буолар. Уонна театр иһигэр улахан концерт буолар 11 чаастан. Уонна түөрт сиринэн конкурстар, мастер-класстар программата улахан. Онно хас биирдии баҕалаах киһи кэлэн көрүөҕүн сөп. Бу сарда кэлэн дьэ бу күрэх туһунан сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт уонна оттон чахчы даҕаны үрдүк таһымнаахтык аастын дьон-сэргэ музыканы, искусствоны сэҥээрдин диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, саҥа ханнык кинигэлэр тахсыбыттарын туһунан сотору кэминэн билиэхпит. Саҥа күнү кытта тэҥҥэ уһуктар биһиги бука бары көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ буоллун билигин дьэ дьон-сэргэ туран дьаһассыар дааҥ аһылыктарын аһаан үлэ үөһүгэр дьэ умса түһээр сылдьар буолуохтааххыт бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар ситиһиилээхтик аастын диэн. Ону тэҥэ билигин оҕуруот олордуута, теплица көрөөһүнэ, сайыҥҥы үтүө түбүктэр саҕаланнахтара. Манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, биир-икки илдьитээҕин иһитиннэриэм, Дорообо Пелагея. Дьэ, бэҕэһээҥҥи ардах кэннэ айылҕабыт сыттыын-сымардыын тупсубут, тыаҕа мас сыта бөҕө, кэҕэбит чоргуйар, экология күнүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Харыстыыр наада басытан туран оччоҕо эрэ дьон доруобуйата туруга тупсуо, киһи да тыынар тыыннаах барыта айылҕа оҕото буолар диэн этэллэр. Үчүгэй үлэни, ситиһиилээх сайыҥҥы күнү баҕарабыт. Итии куйаас диэн дьиэҕэ саһан олорбокко, үлэлээн, олоҕу олорон иһиэххэ наада диэн ыыталлар. Чачахсыксы даҕаны оннук, айылҕабытын харыстыаххайыҥ. Салгыы оттон бүгүн биһиэхэ дьэ саҥа бу бичиккэ ханнык кинигэлэр тахсыбыттарын, туох онуннаахтарын туһунан биһиэхэ сырдата кэллэ. Бичик кыһатын пиар-менеджера Наталья Протопопова бүгүн биһиги эпиирбитигэр кэлэн турар. Наталья, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө күннэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги Бичик кинигэ кыһатын саҥа таһаарыыларын, олус интириэһинэй кинигэлэрин таһаарыыларын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук, Бу күннэргэ Бичик кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыгар Дьокуускайга бу саҥа наһаа үчүгэй иистэнньэҥ блокнота атыыга таҕыста. Бу соторутааҕыта күн сирин көрбүтэ. Бу иистэнньэҥ блокнота диэн тугуй диэтэххинэ, бу манна иистэнньэҥнэр, бу блокнотлаһаннар бэйэлэрин үлэлэригэр сүрдээх үчүгдүк туһаныахтарын сөп. Ол курдук, иһин көрдөрдөххө, холобура бу бу блокнокка кини холобура сакаас ылар күнүгэр туох баар манна уһуна, кээмэйдэрэ, кээмэйдэрин ин туһунан чөйбаатык сурунар, сакаас ылар, оннуттан туох баар манна ыйынньыктар, сүбэлэр барыта киирдилэр. Сүрдээх туһалаах, аны наһаа элбэх киһи интэриэһиргээтэ бу күннэргэ, онон бу блокноппут бичик маҕаһыыннарыгар баар. Салгыы бу Айко чудо кукла диэн ааттаах наһаа үчүгэй эмиэ биһиги саҥа туохпут таһаарыыбыт таҕыста. Бу тугуй диэтэххэ, биһиги кыргыттар бу куукуланы ыланнар оонньуохтарын сөп. Манна киирэр раскраска, краскалыыллар уонна наһаа үчүгэй мобильнай приложениелаах. Манна холобура арыйан көрдөрдөххө, бу куукула бар, бу куукула бар уонна бу кинилэр таҥастара бар. Таҥастара. Бурдук таҥыннарар. Маннык. Чакылгастык көрдөххөннүк уонна бу маны же эппитим курдук мобильный приложение эмиэ мобильный приложение туһанан эмиэ оонньуон сөп. Хөп. Ону таһынан дьэ бу наһаа үчүгэй бу элбэх киһи интэриэһин тардан эрэр биһиэхэҕэ бу домино таҕыста. Ол аата аата суот умсулҕана диэн ааттаах домино. Бу доминону оскуола учууталлара бэйэлэрэ айан, толкуйдаан таһаардылар. Бу доминону материала мас буолар. Ол курдук көрөргө курдук манна эбии көҕүрэтии баар. Эбии уонна көҕүрэтии, биирэ буллаҕына төгүллээһин уонна түҥэтии баар. Бу курдук оҕо бу хаһыс кылаастарга бассар диэтэххэ, алын кылаас оҕолоругар наһаа барсар, оонньууларыгар өйдөрүн-санааларын, билиилэрин-көрүүлэрин кэҥэтэллэригэр, хаҥаталларыгар олус туһалаах да мин. Онон төрөппүттэр мантан сайын атыылаһаҥҥыт, оҕолоргутун сайыннарыаххытын сөп. Уонна биһиэхэҕэ бу кинигэ эмиэ элбэх ааҕааччы интэриэһин тардан эрэр. Ол курдук суруналыыс Сардаана Сивцева Даана Сарт «Сүлүһүннээх таптал» диэн кинигэтэ маннык. Бу сериалы билэргит буолуо «Сүлүһүннээх таптал». Бу элбэх тираһынан таҕыста. Уонна бу сериаллаах онон бу кинигэ вариана буолар диэххэ сөп. Ол гынан баран киинэттэн арыый даҕаны кинигэ вариана атын буолар. арый да атыннык оҥоһуллубут. Онон сүрдээҕин атыыга барар. Маҕаһыыннарбыт тустарынан билиһиннэрэ түһэрээт буоллахпына, Бичик маҕаһыыннара Курашова 24 нүөмэрдээх дьиэтигэр, Бэчээт дьиэтигэр уонна автовокзалга ааспыт нэдиэлэҕэ Бичик саҥа маҕаһыына арылынна. Ону таһынан бүгүн этиэхпитин баҕарабыт, бу күннэргэ, кэлэр нэдиэлэҕэ бэс ыйын 12-13 күннэригэр Бичик үрүҥ түүннэрэ диэн сүрдээх интэриэһинэй тэрээһин ытыллаары турар. Онно кыттыаххытын баҕарар дьон бу күннэргэ бэс ыйын 13 күнүгэр диэри 2005 мөһөөх солкобойтон үөһэ сууммаҕа кинигэ, араас продукциялар таспыт дьон биһиги сүүйүүлээх акциябытыгар кыттыахтарын сөп. Ол акцияҕа биһиэхэ ото бэс ыйын 12-13 күннэригэр ханнык ытыллар диэтэххинэ Покровскай трасса 7 километрдаах сиригэр 6 дроп биир нүөмэрдээх дьиэтигэр кэтэһэбит. Икки күнү быһа ытыллар сарсыарда 10 чаастан киэһэ 10 чааска диэри барыгытын күүтэбит. Наталья оттон эйигиттэн биири ыйытыахпын баҕарабын бу наһаа үчүгэй чахчы даҕаны бичиккэ күнтэн күн ахсын бу араас интириэһинэй хабааннаах кинигэлэр тахса тураллар. Ото бу кинигэлэргэ чэпчэтии күннэрэ диэн баар буолаллар да бу бичиктэргэ? Чэпчэтии күннэрэ диэн баар буолааччылар. Оруобуна бу биһиэхэҕэ бу бэс 12-13 күннэригэр чэпчэтиилээх кинигэлэр таххыахтара. Онон бу икки күнү быһа түгэни мүччү туппакка бу тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттыахтарын сөп чэпчэтиилээх кинигэлэр, биллэр сөбүлүү суруйааччылартан тыыннаах автограф, аха тыыннаах автограф илии баттаан ылыахтарын сөп. Уонна оттон наһаа үчүгэй бу иистэннэрбититтэн, оҕуруотчуттартан маастар-кылаас ылыахтарын сөп. Чити курдук уонна эпиппи курдук 2,5 мөһөхтөн үөһэ продукция ыллахтарына биһиги сүүлээх акциябытыгар кыттыахтара, бириистэрбит сүрдээх үчүгэйдэр. Наталья иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ истинник махтанабын. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит кинигэтэ ылыҥ, онутон хайаан даҕаны билиигитин хаҥатын киһи оттон элбэхтэ кинигэ аахтаҕына өйдүүн санаалын тупсар диэн оттон мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Салгыы баран иһэбит, билигин оттон чахчы даҕаны бу мал-сал атыылаһарга оттон киһи элбэхтэ ханна туох чэпчэки атыыланарын барытын оттон көрө үөрэтэ сылдьар, онон дьэ салгыы кэлэр сюжеты сиһилии көрүөххэйиҥ. Оҕуруотчуттар үлэ үгэнигэр түбүгүрэ сылдьаллар хаһаайкалар номнуо биэбэйдээн үүннэрэн саҕалаабыттара быданнаата. Онтон олордо илик атыылаһа илик дьоҥҥо анаан Дьокуускайга атыы-кутуу күүскэ бара турар. Крестьянскай ырыынакка араскыла хортуопуй олордууга диэн ааттанан хатыламмыта быданнаата. Бастаан утаа сыаната 5 мөһөөхө тэҥнэһэрбит буоллаҕына, билигин сыаната лаппа түспүт. Нөмүгү хортуопуйа төһө эбитий? Билигин түһэн саната. Илэтэ биэһин соккуобай. Сиргэ, онтон сиэмэҕэ түөртүү мөһөөх биэдэрэтэ, үс мөһөөх биэһиҥҥэ түһэриэхпитин Урут Саха сиригэр хортуопуй аҕыйах көрүҥүн көрсөрүбүт буоллахпытына, билигин биэһиҥҥэ тиийэ араас көрүҥ хото атыыланара биллэр. Атыыһыттар быһаарбыттарынан саамай олохтоохтор атыылаһар көрүҥнэрэ Розара, Адретта уонна маҕан өҥнөөх хортуопуй. Нэдиэлэ анараа өттүгэр лоток 5 мөһөх солкуобай эбит буоллаҕына, билигин сыана түһэн турар. Холобур, норуокка биллэр кыһыл хортуопуй Розара биир лотога 3 мөһөх биэһэн солкуобай. Араҥас өҥнөөх Адретта 4 мөһөх, Якутяночка хортуопуй 3 мөһөх биэһэн солкуобайга тэҥнэспит. Манна үксүн Нөмүгү, Сиинэ, Тулагы хортуопуйдарын булуоххутун сөп. Атыыһыттар сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа диэри тураллар өссө да биир нэдиэлэ турар санаалаахпыт дииллэр. Онтон ырыынакка бэйэтигэр этиллибит хортуопуйдар биэһэн солкуобайынан үрдүккэ атыыланаллар. Ону таһынан ордук дьон хото атыылаһар якутяночка эрэ көрүҥэ баар эбит. Маны тэҥэ хаһаайкаларга анаан сибэкки араас отростага атыыга баар холобура ромашка төрдөн солкуобай, львиный зев, бархатцы 30-35 солкуобайга тэҥнэһэллэр. Дьэ ити курдук олус туһалаах иһитиннэриилэри биһи эһиэхэ анаан күнтэн күн ахсын көрдөрөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит Саха арена диэн бу спорт хапсаҕайга күрэҕэ бэс ыйын ахсыс күнүгэр триумфка буолуохтаах. Онно дьэ хайаан даҕаны бу хапсаҕайы эһэҥэрээччилэр, спорду эһэҥэрээччилэр кэлэҥҥит көрөөрүҥ триумфка диэн эһигини бука баргытын ыҥырабыт. Биһиги биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Илдьиттэри ааҕан иһитиннэрэбин. Уус Алдан бөһүөлэгэр олорор одноклассникпытын Николай Крылову бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн 55 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ дьолу, доруобуйаны, эҕэрдэни кытта онус Г кылаас оҕолоро 1981 выпуск диэн этэллэр. Баҕар оттон биһиги көрөөччүлэрбит мунаахсыйбыт буолуоххутун сөп, тоҕо бу Алексей Лукин аны хуоҕа бастаан аны мин хуоҕа этим, онтон аны билигин Алексейым хуо, ол курдук билигин биһиги хайыҥҥы режимҥа көстүбүт, ол эбэтэр оттон хоҕотохтуу тахсар буолабыт. олоробут. Онон хас сарсыарда аайы элбэх иһитиннэриини ылаары Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияны холбуургутун олох диэн умнумаҥ. Салгыы баран иһэбит оттон сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр дойду таһыгар баран сынньаныыга биһиги туох ханнык быһыылары ылыахтаахпытый? Мин истэрбин билэрбинэн киһи бу соҕуруу дойдуларга көтөргө хайаан даҕаны бу прививкалары ирдииллэр диэн мин билэбин. Бу быһыылары ылыы булгуччулаах дуу эбэтэр бу хас биирдии киһи бэйэтин баҕата дуу? Салгыы кэлэр сюжеттан сиһилии билиэххэ. Кыраныысса таһыгар атын сылаас дойдуларга сынньана барааччылар туохтан да куттаммакка сылдьар туһугар быһыылар араас көрүҥнэрин билэллэрэ тоҕоостоох. Тас дойдуга бэйэни көмүскэллээх сананарга интернет ситимигэр сурулларынан 14 араас быһыы көрүҥэ баар эбит. Балартан ханнык дойдуга бараргыттан көрөн ылар туһанар ордук диэн ыйыллар. Саамай инники күөҥҥэ турар быһыылар кэккэлэригэр бастакытынан коклюштан, дифтерияттан уонна столбняктан прививкалаах буолуохтаахпыт. Бу быһыылар сынньана барыан биир ый иннинэ оҥоһуллуохтаахтар. Оҕолорго бу коклюштан вакцинацияны уонна ревакцинацияны биир саастарыттан балтараа саастарыгар диэри оҥороллор. Ардыгар 6-7 саастарыгар эмиэ хат оҥоһуллуон сөп. Коклюш, дифтерия, столбняк быһыылара ордук Португалия, Сербия, Хорватия, Болгария, Кипр, Израиль уонна Италия дойдуларыгар барааччыларга булгуччулаах. Иккиһинэн, сэлликтэн, үөнтэн, мэйии сүһүрүүтүттэн, энцефалиттан быһыы инники күөҥҥэ сылдьаллар. Сэлликтэн быһыыны аан дойду хайа баҕарар муннугар тиийэр дьон бары ылаллара ордук. Үсүһүнэн А вирустаах гепатиттан быһыыны Кипр, Турция, Египет, Испания, Болгария, Сербия, Хорватия уонна Португалия дойдуларыгар барааччылар болҕомтоҕо ылаллара ирдэнэр. Онтон бу вирустаах гепатит быһыытын Амазонка, Африка, Соҕуруу Азия сиригэр-уотугар үктэнээччилэр көрүнүҥ. Малярияттан ол эбэтэр хааны иһэр үөн-көйүүр нөҥүө бэриллэр инфекция утары Турция, Вьетнам, Таиланд, Африка, Азия уонна Камбоджаҕа барааччылар ылыахтарын сөп. Уонна бүтэһиккэ полиомиелит быһыыта Индияҕа барааччыларга булгуччулаах эбит. Бүгүҥҥү күн туругунан аан дойдуга санитарнай пневмологическай турук тыҥаан турара биллэр. Ол курдук Дьокуускай аэропордуттан быһа көтөр дойдуларга Кытайга, Соҕуруу Кореяҕа, Таилаҥҥа, Вьетнамҥа лихорадка араас көрүҥнэрэ куор, энцефалит, малярия, чума курдук сыстыганнаах ыарыылар бэлиэтэнэ тураллар. Азия, африканскай континент дойдуларыгар ону тэҥэ лихорадка Эбола, желтая лихорадка бэлиэтэнэр. Ол иһин туристическай сезон саҕаламмытынан сибээстээн кыраныысса таһыгар сынньана барар дьоҥҥо сүбэ бэрээдэгинэн Роспотребнадзор Саха сиринээҥи салалтата сүрүннээн профилактическай хабааннаах прививкэлэри ылыахтаахтарын санатар. Желтая лихорадка утары быһыыны куорат үс эм тэрилтэлэригэр ылыаххытын сөп. Ол курдук бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа Якутский вакцинальный центр, центр иммунопрофилактики быһыы ылбыкка кэннэ международный сертификат бэриллэр. Атын инфекциялары утары прививкэлэри олорор сиргитинэн поликлиникаларга барыаххытын сөп. Ити курдук прививка туһунан биһиги үгүһү элбэҕи биллибит ити араас соҕуруу дойдуларга көтөргө сорохторго ити булгуччулаах эбит онон доруобуйаҕытын үчүгэйдик көрүнүҥ, харыстаныҥ диэн ыҥырыахпыт этэ. Аны тэҥэ чахчы даҕаны хамаан хайыммыт кэлэн үгүс дьон сынньалаҥҥа барар, дьэ өр күүппүт кэмнэрэ тиийэн кэллэ. Аны сынньалаҥ кэмигэр чахчы соҕуруу дойдуга көтөөччү элбиир ити проездтарын туһананнар онно буоллаҕына өскөтүн эһиги ити кредиккытыгар эбэтэр атын ити дьиэ-уот өҥөлөрүгэр хаччыгытын төлөөбөккө сылдьар буоллаххытына онон эмиэ аэропорка бэрэбиэркэлииллэр диэн этээччилэр онон киһи сэрэхтээх буолуҥ үчүгэйдик оттон бу иэс курдук мунньубакка кэмигэр төлөөн иһиҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин эмиэ ыҥырыахпыт этэ Олохтоох бириэмэ аҕыс чааһы биэһэн аҕыс мүнүүтэ ааста бүгүн куораппытыгар хаһааҥҥытааҕар даҕаны һылыйар диэн этэллэр. Ол курдук, сарсыарда Дьокуускай куораппытыгар 14 кыраадыс сылаас буолар эбит буоллаҕына, салгын баттааһына билигин 747 миллиметргэ тэҥнэһэн турар. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, сөҥүүтэ суох диэн иһитиннэрэллэр уонна сарсыарда 25-27 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Манна илдьиттэргэ хоруйбуттар ити гея күөх хонууга быраһартахына сарсыарда кумаара элбэҕэ бэрдэ буолуо диэн ыйыппыттар чахчы даҕаны сарсыарда түттүгэр сиик түһэн сииктээх буолан оттон кумаардаах ону киһитэ кумаартан харыстанар араас аэрозоллары оттон уктаһартаҕына киһи оттон көмүскэнэр диэн эһиэхэ этэбин. Маннык кэмҥэ кэмҥэ киһи айылҕаҕалыын алтыһара олуһун диэн элбиир. Соторуттан үрүҥ тунах ыһыахтарынан дьаһахалыы таҥаскытын, былаачыаҕытын билигин эрдэттэн бэлэмнэнэ сылдьыҥ диэн эһиэхэ эрдэттэн хэрэтиэм уоннаттан ыҥырыам этэ. Наһаа үчүгэй буолааччы, ыһыахха чахчы бука бары сахалыы таҥастарын киэргэнэ, симэнэ сылдьаллара. Эпиирбит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Сарсын биһиэхэ чэппиэр сарсыардата чэппиэргэ эмиэ эһигинниин бииргэ буолаары ыксаан-бохсоон тиийэн кэлиэҕим. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар ситиһиилээх буолун. Көрсөххө диэри.